A scholar at Istanbul's Marmara University had said Japan's decision to dump Fukushima nuclear wastewater into the sea is actually the result of the encouragement and provocation it receives from the United States to destabilize the region. Dünyada çevrenin, doğanın, tabiatın, okyanusların, temizliğin, sürdürülebilir kalkınmanın, doğayla barışık sanayileşmenin bu kadar öne çıktığı bir ortamda Japonya'nın hiç öyle gerilere gitmeye gerek yok. Geçtiğimiz yıllarda Fukushima nükleer santralindeki yaşadığı felaketten sonra bu işte böylesine adımlar atması, bu sadece Japonya'nın işi değil de bu asıl ABD'nin bölgeyi daha da istikrarsızlaştırma çabası olarak geliyor bana. The scholar also criticized Japan for not transparently sharing the plan's details with international institutions and other countries. Şimdi Japonya gibi nükleer santraller konusunda deneyimi olan, bu konularda teknolojisi olan, üstelik bu konularda başı da ağrımış olan bir ülkenin elbette hem komşuluk ilişkisi gereği, iyi komşuluk ilişkisi gereği hem de uluslararası antlaşma ve sözleşmeler gereği bu gelişmeleri komşu ülkelerle paylaşması gerekirdi. Paylaşmaması büyük yanlışlıktır, büyük hatadır, büyük eksikliktir. The Japanese government announced in January that it would release radioactive wastewater from the wrecked Fukushima Daiichi nuclear power plant into the Pacific Ocean this year.